Rat asai klembangphu Litson Rongphar bell longponpo. Rongkhang LAMPS along ingdeng 65 ningkan isi krungsai ameipi pamanpon. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen longri arlo Arnam Athan Anglong kahumri dam kechengpon. CPIML Hills Party Committee atum pen Hanjanglangso Press Club along pherangke amei kangnipon. Hills State Democratic Front mate HSDF pu akimi regional political party amahang kapathekpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Pini Chiti niphai 8 arni Karbi Anglong Raikom Saiki atum pen rat asai klembangphu Litson Rongphar aphan nep ingnang pen hem kangsam pondetlo. Karbi Anglong arat atum kachesong ingtondetri lapen kachesong aphan phere nangne pusi rat asai klembangphu Litson Rongphar pen ningjepon. Criminal conspiracy pusi akoi nangpo, kachebong apachar vo itum ke aron ateng pensi longle phelang chang, lasi rat atum phereri, sangri lapen ning chepabiri lapen anuttin a-Karbi tang nangthin chepathethu lapen soluk soda khei abang bong kacharvo abang hala abang nangne sitame Karbi asi angtong abang chepathethu. Kachetheng kachechok mane khei angbong kacharvo hala abang khei hijan angbong pen kaprek kaprek a-community pen lapu kacharvo nangle sitame Karbi atum kachesong abang ington nangne lapen phereri lapen sangri longle phelang aphan kachesong ajoine si non lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM ke hai ta pini Bengali Bihari aphan lamvoi kipi ajoine si nephan jail nangkethap longlap alanglitum along nang kacherapdun mati di, alanglitum aning rongpikpo non. Lasi laso along Karbi Anglong kangpi ta tangtheknoi. Lasi আজিৰ নিচিনা যিটো 100 বাৰ নিজৰ মাতৃভূমিৰ কাৰণে যেনেকুৱা এৰেষ্ট হৈ থাকিম, যেতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমি সুৰক্ষিত নহয়, তেনেকুৱা হৈ থাকিম। Rat asai klembangphu Litson Rongphar aphan Howraghat PS case number 20/25 under section 61/2/351/5/3/5 of BNS pabonponsi District Judicial Karbi Anglong along anpondetlo. Laso ahut penang an Karbi arat atum District Judicial Karbi Anglong adonri along kachesong asai dengponsi Litson Rongphar aphan lovek nangji pu hangtaram ponlo. Go back! Go back! Go back! Bangali samaj husiar! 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 Bangali samaj husiar! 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 এই জুই জ্বলিছে! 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 এই জুই জ্বলিছে! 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 Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Litson Rongphar zindabad! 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 Litson Rongphar long live! Long live! Long live! Litson Rongphar zindabad! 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 Litson Rongphar long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Karbi pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. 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 Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live! Rat asai klembangphu Litson Rongphar aphan kepajokdunji aphan Advocate A I Kathar pen sai klemponlo. Bonta alo heihui kipidam keder muchot ajok pini ke pajokpon un-edetpo. Penap bail aphan anke sai klemlaplo. Lasi penap malom kejokji angring do pusi advocate pen than pachinipon. বেইলটো এপ্লাই কৰিলে, এইটো মানে আমি কি কয়, ছাডেনলি আমি গম পালোঁ যে তেওঁ এৰেষ্ট হৈছে বুলি। তেতিয়া আমি মানে আছিলোঁ, সেইকাৰণে আমি মানে অৰেল ছাবমিশ্যন এটা দিলোঁ। তাৰপিছত কোৰ্টে ভালকৈ চালে, যোনটো মানে এৰেষ্ট হৈছে, grounds of arrest, সেইবিলাক চালে। তাৰপিছত এতিয়া ফাইনেলি মানে এতিয়া 4টামানত তেওঁক মানে বেইলটো এলাউ কৰিছে। আৰু এতিয়া, ছৰি? নাই, এটা কেছ, সেইটো হ'ল কেছটো, আজিৰ যোনটো কেছ হয়, এইটো হাওৰাঘাট PS 20/25। হা, এইটোত মানে তেওঁৰ মেইন দুটা ছেকশ্যন আছিল, এটা হ'ল থ্ৰেটেনিং বুলি ছেকশ্যন এটা দিছে, 351 BNS, আৰু তাৰপিছত 113 BNS। এইটো 113টো নতুন কিবা টেৰৰিষ্ট বুলি মানে ছেকশ্যন এটা দিছিল। তো আমি সেইটো অৰেলি ছাবমিট কৰিছিলোঁ যে মানে এইবিলাক, 113টো মানে এপ্লিকেবল নহয় বুলি। তাৰপিছত বেলেগ বেলেগ যোনবিলাক মানে কম্পনেণ্ট আছে এইটো বেইলৰ, সেইবিলাক মানে ছাৰে চালে, তাৰপিছত বেইলটো এলাউ কৰিছে। এতিয়া বেইল বণ্ডৰ কামটো চলি আছে, কিন্তু এতিয়া হ'ব নে নাই এইটো গম পোৱা নাই। কিন্তু মানে তেওঁক কি কয়, জুডিচিয়েল কাষ্টডিলৈ লৈ গৈছে, because already late হৈ গ'ল। আৰু যদি বেইল বণ্ডৰ কামটো আজি হৈ যায়, তেতিয়াহ'লে মানে তেওঁক মানে এৰি দিব আৰু। আজি এৰি দিব। আজি এৰি দিব। Okay. West Karbi Anglong, Ghelani along kedo Rongkhang LAMPS along Chiti achiklo niphai 8 arni Rongkhang LAMPS atum ningkan isi ameipi padopon. Bangso ajaimek lake kedamtang aningkan 2024-25 aningkan apharman sai do-an keklempon sang tangka kedam kevang lapen kaprek kaprek aputhaksi chingki chingvaiponlo. Jaimek along Rongkhang LAMPS Secretary Dilip Teron pen Rongkhang LAMPS along 2024-25 trading profit 37,219 lapen abat tame paklangpon. Rongkhang LAMPS Chairman Mongol Bey pen kadokave Rongkhang LAMPS shareholder kedo-an atum pen Rongkhang LAMPS keparengverji aphan mini bank aputhak sini, ingti, dali, godown kethe West Karbi Anglong apharman kebiponji aputhak lapen godown akimi aphan NABARD Bank along 3 crore loan ke-enji aphan tame chingki chingvaiponlo. Bangso ajaimek along aluhi sarpo aman pen Dongkamukam Municipal Board Vice Chairman Harmon Bey, Observer Chesong Ingti, JR Inspector Hiryananda Bhisail, SR Inspector Hamren, Rongkhang LAMPS Chairman Mongol Bey, Vice Chairman Babu Timung, Rongkhang LAMPS General Secretary Dilip Teron, Im Ronghang, Rupsing Timung lapen kaprek kaprek shareholder atum chetongsi jaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Lake lahelo, West Karbi Anglong pulote LAMPS Society bom ke dak Rongkhang LAMPS Large Size Multipurpose Cooperative Society lo, lake ningkan isi pen ephong amei lake departmentally pensi kapathiklo. Lasi laso alongsi neliphan aluhi penanghang pensi dak pinilo mesen me-et pen dak shareholder bang pharo throksi angbong pen ke penang an chetong dolo. Lasi kecheng pen kejut amei ingsamjinlo lapen dak jasemet pet labangso LAMPS, Rongkhang LAMPS anda mate Rongkhang LAMPS along kesolai pon akesung amukha ladak penang dolo. Aphrang ason kali, non abangke pini kadokave shareholder angbong tame labangke lam klar longponlo. Athe dak abangke non prapjin pen labangso society pen abangke akaprek angdeng dam nangji pu abangsi dak kecherai ponlo. Nangli ahin pen bi la shareholder atum aphan pipi abidi le pen pipi abidi. Lake as per agenda mata dolo, lasi laso along abangke dak NABARD pen non abangke aphrangso NABARD sai kalilo, dak godown kim nangpo. Pulote dak ke laso godown abangke pen ajok abangke penang akam pipo, lasi NABARD pen abangke mane kuti kethom bak ke dak kaparamji aphan ready lo, lasi labangso society along kejapon chairman akhai pen chenglok members akhai atum abangke labang bor-i nangpo. Lapen ke latum ako mini bank pu system tame ladak ke introduce ponji aphan abang alanglitum kamatha pon do. West Karbi Anglong, Hamren constituency keparlo Habepi alongri arlo Chiti achiklo niphai 6 arni longri 12 Sar Habe Amei atum pen Rongpi Rongchicho Arnam Athan Anglong kahumri dam ajaimek pamanpon. Kedamtang arni pen longri 12 Sar Habe Amei atum pen Karbi Arnam Athan adim kapadoverji aphan prekjam Karbi Arnam Athan along an humri damlo. Lason thakthaksi Chiti achiklo niphai 6 arni setame Habepi alongri arlo Rongpi Rongchicho Arnam Athan adim an humri damlo. Hadak Rongpi Rongchicho Arnam Athan adim an paledam pen penang an Arnam Athan aputhak chiniponsi Arnam Athan adim kapadoverji aphan longri 12 Sar Habe Amei atum chingki chethanpon. Laso ajok KAAC kachari atum aphan setame choningri padoponthu. Bangso Arnam Athan adim kahumri dam along Mensing Teron, longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Rajen Kathar, Nokbiri longri asar Sanjay Kramsa, Habepi Habe Seng Teron, Habe Sing Tisso, Nokbiri Habe lapen ari asangho atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Longri angbo kapimeji aphansi itum dak banta vote nangchipi, koi baida kevang, lasi ansi itum so koi baida aphi tangke itum longri 12 pen same, Sar Habe an same, kikhi kerok kan sepok karangpo, rumal karangpo, lasi lam isi ki isi do ri dai ho karangpo. Amlong Ingti CPIML Hills Party Standing Committee Members in charge Bokajan District Committee Kensing Kramsa, CPIML Borjan Area Committee Secretary lapen Longsing Kro, CPIML Bokajan District Committee Secretary atum pen Hanjanglangso Press Club along pherangke amei ingniponsi non malom BJP atum pen dode sangse mass joining aputhak lamthe arbokpon. Adunthu BJP a-party atum ke kenam a-leader saide, pi apot ma pulote jasemet ke CPIML a-leaders atum saide lapen CPIML a-leadership aphansi kaiketa kenamji aphansi kabor-i. Athe CPIML a-leadership kemesen pu kadokave chini lapen theklong rinti apotsi kenamji aphan mon ititilo puta alanglitum pen jongpon. Lapen BJP a-party atum Karbi Anglong alongle phelang kejor pen anpar kaprek asai dengpon thekthedetlo ma puta Amlong Ingti lapen Arya Sangho atum pen arjupon pado. Pinpur me Karbi ariso ejang atum amethang alongri longpat mate longle phelang kachinghon ajoine dode sangse kachesong anparta Karbi akhei rengnangji pu akacheraikomdunji atum aphanta phateksi thappon thurong puta alanglitum pen akoi piponthu. Bokajan pen Rajib Son Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pia kam klemkle mai meeting vangve, lasi itum ahem damsi chingki damlo. Choisi lason kekle kedo ma nangkesung kopine do ma pima. Si alanglitum reply pik abang lahelo, ne ok ta reng meme keso chelangji pusi matha. Lasi so chelanglang anparta party abangke netum klem-o un-edetpo, ne somar nangpasiksakpik pusi pu. Netum hem si party keklem alam pen penang chibong nanglo, ne sopo ajahak dong BJP alongsi do, jasemet asopo bre Sandar Teron lo, nangpasiksak-o. Lapen hem si lahai kachingvai along anjo bong mut kasu pini kachepangjar ason ta netum do nangkoklo. Lasi alang, asonsi alang nangchethandun. Lasi non mane party abang keklem ke un-edetpo, si belek aphan dote arpu pinun pusi Kolom Sing Teron pen ke netum chingki longlo chiklo jonni jonthom aphrang. Bangso atengsi netum party along chingvailo, chingvaisi chiklo jon aphrang, lapu Kensing Kramsa along ner video abangke. Alangliphansi netum Borjan Area Committee a-secretary, CPIML Borjan Area Committee a-secretary alangliphansi arpu pilo. Lapen pu neli ar-e abangke, Longsing Kro labangke, non akimi Bokajan District Committee along CPIML a-secretary lo. Lasi CPIML along abangke secretary chot president pu kave. Lasi dak ketok along paklang ateng pulo tangte Kolom Sing Teron ta join unlo, Kolom Sing Teron labangke constituency secretary pusi and MAC candidate of Borjan pusi pachethan BJP along. Netum along ke CPIML constituency secretary pu kave, dak abangke area committee secretary pusi pu. Constituency aphan netum area pusi pu. Lasi la chokche lapente alangli dunlo. Asomar ajoine si alang dunnang pusi alang chipulo, dunlo. Netum so part abang pu ason ave seta isi abang lahelo. Je BJP atum penang kapachethang belek belek a-party aphan kelangrem pen mass joining pu labangso arpu kachepathe, anong kachepathe aphan kabor-i abangke, netum ketheklong abangke BJP atum mass joining pini an abangke kom se kom lakh thom phli amonit ke marcel lo BJP along. Laso ateng pute BJP remji alam ta avelo. Lapen BJP non pilo kesung. MP do, MP no ta BJP lo, MLA bang throk ta, bang pho ta BJP lo, MAC bang krethrok elected ta BJP lo, nominate bang phli ta BJP lo, EM bang krethrok ni dol ta BJP lo, pute BJP pilo kesung. Seta netum theklong abang la mass joining program bisi dengret, dengret pute dak abangke BJP a-crisis do. BJP arlo crisis do ajoine si pini mass joining latum kedeng nangkok. Akaron netum theklong si BJP along mass joining do bai latum crisis do. Lasi netum kipudam kangtung lahelo je pini jong hele mass joining do pen BJP chiparo kapunon seta netum kethek ram halton pasung pede abangke mo apor seta po. Lapen CPIML pen nangdun la-an la nangdun pulo to amen paklanglo. Aso asa aphan ponlo. Chohaipo CPIML aso asa aphan pon. Ponji pe doctor office ponde noi. Doctor Jayanta office si ponde nangpo mati. Pini BJP dong si sahos do pulo tangte. BJP a-meeting along Doctor Jayanta Rongpi dunbom ta pini anta BJP a-member of declare hedi choilo. Declare de nangpo Doctor Jayanta Rongpi aphansi. Si aso asa pon kechepangthong de masi. Netum theklong lahelo BJP atum akesung do. Karbi Anglong pen Dima Hasao ahemprek apharman lapen Sixth Schedule kapangthang ponthuji aphan pu akemang pen Chiti achiklo niphai nerkep arni Diphu Lumding Road kilu pho along mei ingni pongsi akimi Regional Political Party Hills State Democratic Front HSDF pu amahang pathek ponlo. Laso amei along Rajen Timung pen mei chepahemphu ponsi prekjam ahavar pen chetongdunsi HSDF aparty ameiphu Rajen Timung lapen kongchunbang Sarsing Terang lapen kaprek kaprek arpu chepek ponthu. Election Commission of India along Delhi itum pelepo. Lapen lake non within la 1 week angbong itum kepeleji aphansi kebor-ilo. Lapen regional political party pusitame registration ke nangvekji. APHLC pen abangke kedamtang ahut nelitum bor-ipiklo, neli methang mata Central Committee lo lapen Core Committee alongsi neli dolo. Nelitumsi APHLC ke konatsi pon ma koson ma labang nelitumsi klemlo. Tame haladak isi akasiksak abangke lahelo, APHLC along abangke, APHLC kedamtang ahut 1969 aningkan ahut halaso ahut dochot pen Hemprek longlok pen aphi ke abangke latum abangke labangso party ke pavedetlo. Setame Meghalaya si pavechot, ajahak a-leaders atum ke dolang, netum chetongdamlo, JI sir atum pen. Setame Delhi along abangke a-record dothukok lata, hala Election Commission of India along abangke. Lasi non atum jongsi registration ji pulote APHLC M, kalite APHLC G, kalite APHLC S pusi isi le isi sengpo. Hala abangke netum kedobom pusi neliphan nang expel pen pusi lake labang chingvai le he. Rat aphan than thelang he labangke. Mo halatumsi pangdak. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.